Chuoinnig sé bríomh ar cécho tábhachtach atá Eitleán dúin. Céir iad an rud í nachmeocht mit na naíonna morach rá Eitleán I bhaim. Well, tá go leor. Ní bheoch mit na dul thar lear chum minic mar go dógach sé óháda. Beidir go gosnach sé níos mó airgid. Ní bheoch mit na siopadóirt ar lína chum minic mar go dógach sé óháda na rud í tacht chugan in éireann. Mar chud go leor is nó í aimmuid thar lear nó ar lína tagann siad waid tíortha eilethe. Agus freisin bheoch an dain a bhád níos mú. Fui láthar tá dain beag mar go mit na eitilte áit go héasca. Tá neachcha duine cinnt thar lear a gobar nó a marachtant, bheoch sé bhád níos dachar ortha tacht bháile marach rá Eitleán an. So tá heitilte an tábhachtach dúin, Eitleán an tábhachtach. Iniu tá mit chun féchant ar stair na heitilte. Nis, tá postagaí nó job agén seo. Cathe sibse agus mise na Eitleán difriúla seo a chur san áard ceart. Tá sé chin difriúla an, más sib céad é an chéad Eitleán a bhí a bhaim a riamh nó dúsáid go riamh. Brana go cuaramach? Well, ceapan gur béis seo an chéad ceann. Na ducharacha right a detal Eitleán don chéad uair. Bhí go leor balún agus rudí mar sin san éir hana ach ní rá Eitleán le hinneal I bhaim riamh go dtí 93. Agus na ducharacha right, siad in a rinne an chéad eitalt, cha siad beidir 2 second san éir, agus níor heastal an Eitleán ach charta 123. Ní te sin bhád a chorbe. So sin an chéad Eitleán cruimiid sin an seo, agus dheochmid an bblian 93. Nis, má échmuid ar na Eitleán arís, céad an dara cheann. Ó bhí cheach amach seo réasúnta simplí, mar gúil sé dubh agus bán, stocha, heastal sé why America go dtíon Órap sa bhíon 1927, agus the Spirit of St. Louis an tanam a bhí ar an Eitleán, chruimiid sin an sin, nis an bhliain 1927. Nis bheochaid ar na Eitleán eile. Tá na cín seo lug dáta, mar sin, céad an chéad ceann eile an gapaitíh. Well, is é seo an chéad ceann eile. Agus bhí anam speisialta ar an Eitleán seo, an Spitfire an tanam a bhí ar. Agus dúsáid é seo sa daracha go damda. Dúsáid na Breatanig é seo chun na ceannas fearr a fháil ar an Ghearmáin sa daracha go damda agus na tíortha sin. Bhí sé seo an cháiliúil, mar go raibh sé an cuachtach, bhí sin an taistil achar gear ach, bhí sé an áard, bhí sé an dul an áard agus bhí sé an dechar iad a aimsiú. An Spitfire, Eitleán an cháiliúil, agus dúsáid é sa daracha go damda, 93 go 95 an ceann sin. Nis, céad an chéad ceann eile gapaitíh. Well, tá trí cinn tá cinál cosúil na chéile an seo. An chéad ceann eile, agus ceann tá péire tá sa bhliain céine, chéad ceann eile dhéanamh muid ná an ceann seo, an Concorde. A ríist Eitleán an cháiliúil nach bhfuil a bhaim níos mú. Detal an Concorde ó hasna nó ó Fáras go nua-áireach. Agus níoch sé ach ag gáthír, bhí sé ag Air France agus British Airways, agus hastal sé go nua-áireach ó Lúndan I 3 uairach leig. Achar an gear ar fad, de beidir go dogann sé beidir 7 nuair inis, ach bhí sé seo Harbheith ciupaí agus bhí an tóir ar a meastíine a bhí an sever. Chos sé beag nach €10,000 sa lá tainne bhain chun ticket filta áil go nua-áireach. Ach forí ar géir, bhí timpiste ag gábh sa bhí an 2000 agus fuair 100 duine bás agus dá bhrí sin curú stop leis. Agus 97 an bhliain go an Concorde. Agus eiste go leor, tá Eitleán eile a buníos 97 freisin, agus sin é an Jumbo, an ceann mór, nó 747 an anam eile thugtar agus Eitleán ríist úsáid sa lá tainne bhain, mór mílteach, hartar 500 passenéir sa cheann seo, agus tosaíú é nó buníú é sa bhliain 97. So sin é an Jumbo, agus cruimiid sin, stachan sin cumá go 97, agus in cheann dar nach beidir gur chuirsib go leor caint ar seo, seo é an Airbus A380, agus an cháiliúil inis tá scoil sin an méid sin passenéir a thógáil, an bhí an 2005 a duine in ceann seo, ach níl an tóir fi láthar tuis gur thug sé I bhád ar an Eitleán seo Eitselt a stocha agus passenéir i thógáil, agus tá muil inis
an Etlan seo agus a bhaim. Ní sé bhaim chomininic is a cheaptína go mbeoch. So sin é an Airbus A380 agus sin é 2005. Well, tá go leor fanthe going fí starna Hettleton sin, be mis a Rashliv ar bowling.